Sto' sperando cavolo per la cura di me, per uno, uno mi dico. Sto' sperando cavolo per la cura di me, per la cura di me. Sto' sperando cavolo per la cura di me, per la cura di me. Sto' sperando cavolo per la cura di me, per la cura di me. Tu mamà sta pensando Mira sono due a la mattina Jogando Eres jugando Jugué temprano Bueno, I love you Lévame a mi cuarto You suck You suck you suck I'm a big fan but it's big and I love you you suck I love you Vieni che non puoi dire Te cago ma sops Te cago ma sops Oye Dice sops Sops Trae le altre copita de tequila Pendejo Pendejo tutto Mi vieja sta enojarmi Te trago un vaso de agua No, no, no Otra botella de tequila Otro vasito de tequila No mi amor